kaasin apo met ket di ket awam met iti report, awam met iti madmadlaw kot ditoy nga kasjay nga at agman manipular wenno adda di kitay talagang isot ikon concentrate ti may sa empleyado to the point nga maapektaran datay function na ket kaasin apo awan met ket di. Actually no tadeta pe lang di met imbagak iti nag-asumak iti office last year ket imbagak met dito staff ti BPL on nga alano at daman nadamdamag ko idi although hang kumet maproban ang inyo nay unay ko nga awan dapat iti agilaklakad ang agman manipulate iti renewal registration no tagad itoy ka City Hall particularly no staff ka iti BPL o ta kunak kanyada no adda makasapol iti tulong ited tayo iti tulong babaen iti assistance datay standard assistance tay normal nga panag-assist iti kliyente haangket di nga datayo mismo iti mangilakad